Pamiarsa, lawar, sapasira pastika uning ring ajengan tradisional khas Pulo Bali puniki. Lawar malakar saking campuran olahan bé, janganan miwah buah. Nanging uningké pamiarsa, yéning lawar wénten sané malakar saking buah sukun miwah pucuk rotan nguda. Lawar pinaka ajengan tradisional khas Bali dahat kasenengin olih kramané. Yéning duké riin, lawar wantah karasayang ring pamargin upacara kaagamaan, nanging rauhé mangkin lawar sampun sida kajeng nyabran rahina. Yéning jagi nyicipin lawar, akéh krama Bali sané ngadol lawar sakadi ring warung wiadin restoran. Bahan utama lawar inggih punika campuran bé sakadi bawi, ayam, bébék, sampi, kambing, sané kajangkepin janganan miwah buah nguda, sakadi kacang panjang, don paku, biu batu muda, nangka nguda, klungah tur sané lianan. Ring pamargin parade nglawar pinaka édan bulan Bung Karno, magenah ring wantilan Pura Dalem Désa Adat Guwang Gianyar, para pamilet sané rauh saking sajebag Bali, ngaryanin lawar sané malakar saking makudang-kudang bahan. Wénten sané malakar saking pucuk rotan nguda. Rotan sané katanyané kaanggén wangunan inucap, kauningin mangkin sida kaanggén campuran lawar. Budi Artana saking Jembrana sareng timnyané prasida ngaryanin lawar inucap. Tata cara ngaryaninnyané nénten mabinayan sakadi katanyané, inggih punika madaging bé miwah basa genep khas Bali. Sudah terbiasa ada menu seperti ini, cuman langka karena untuk mencari umbut ini kita harus ke Gerembeng, ke hutan. Ke hutan ini susah karena tinggi sekali pohonnya, berduri. Ini rotan ya? Ya, dari rotan. Lianan punika, lawar tiosan wénten sané malakar buah sukun. Sukun sané katanyané kaanggén keripik olih ibu-ibu ring Tabanan kauwah dados lawar sukun. Tata cara ngolahnyané nénten mabinayan sareng lawar nangka. Sukun macampur bé bawi, mabasa genep khas Bali. Mengangkat menu baru, yaitu lawar sukun. Yang di mana kalau sukun itu kan bisa jadi pengganti beras. Biasanya bisa dikukus, bisa digoreng, atau dibuat kolak. Dan sekarang kita mau mencetuskan lawar sukun untuk kali ini. Ini rasanya hampir sama dengan nangka, Bu? Rasa seperti nangka, cuman dia agak kenyal. Parade nglawar sajebag Bali kamiletin 47 tim peserta. Manut pakar kuliner Chef Ron, para pamilet purun antuk nyobiahang angga ngolah ajengan anutin saking wewidangan soang-soang. Tios punika saking pamargi inucap, sida embas ide sané becik indik tata cara ngaryanin lawar. Lawar maderbé makudang-kudang soroh nanging kantun madaging cita rasa khas Bali. Cita rasa berbeda yang mereka kelola ya. Jadi punya kekhasan dari sumber alam atau bahan yang di daerah masing-masing. Tadi ada dari Negara, dari ada Tabanan, kemudian ada dari Badung Utara juga, terus ada dari Gianyar, ada daerah Guwang sendiri. Dan ini menurut saya sesuatu hal yang gebrakan untuk bisa bahwa lawar itu betul-betul banyak macamnya dan banyak rasa yang harus dicoba. Jadi ke Bali bukan hanya untuk liburan alam saja, jadi harus mencoba lawar yang ada di Bali. Winata, Bali TV.